Етхуанэу къакӏуэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Абу Хурейрэ, радиаллаху анху, бегъымбарым, саллаллаху алейхи вассалам, жиӏащ, Аллаху Тэхьэлам гъейрэ хэлъщ. Аллахьым и гъейрэри хьэрэм ищӏар цӏыхум ищӏэныращ. Гъейрэ жыхуиӏэр нэхъыбэу къыщагъэсэбэпыр цӏыхухэм я дей къыщыщти, цӏыхум и щхьэгъусэм е и шыпхъу, е ипхъу зэщыр, ахэм а хамэ гуэрым епсалъэм е хамэ гуэрым зыгуэру зыхуащӏу щытмэ, мис абыхэм теухуауэ къэгубжьу, къызэрыгубжь щӏыкӏэра гъейрэр. Сыт абы зэреджэр урысыбзэкӏэ? Ревность жыхуиӏэра. Нтӏэ, ауэдэр Аллахь Тэхьэлами бгъэдэлъщ, хэлъщ. Ар дапщэщ Аллахьым къыщыбгъэдэкӏыр цӏыхум хьэрэм гуэр щилэжьым и деж. Аллахьым имыда гуэр щилэжьым и дей ар къыбгъэдокӏ Аллахь Тэхьэлэм. Ауэ, дауикӏи, Аллахьым и гъейрэмрэ цӏыхум я гъейрэмрэ зэхуэдэ. Атӏэ Аллаху Тэхьэлэм езым екӏужу, езэгъыжу гъейрэ хэлъщ, цӏыхум езым екӏужу, ещхьыжу гъейрэ хэлъщ. Аллахь Тэхьэлэм и гъейрэри нэхъ ин, дауикӏи, нэхъ нэгъэса, уеблэмэ нэхъ пэмыту нэгъэсыпа, ирикъупауэ дыщытщ. Ауэ цӏыхум ейр апхуэдэ абы нэс. Аращ жиӏэр мы хьэдисым, ауэ мыр икӏи сыткӏэ ехьэлӏа муракъэбэ? А? Муракъэбэм сыткӏэ ехьэлӏа мыр? Алыхьым ревновать ущыщӏу щилъагъурэ, къилъагъури Да. гуэныхь бощӏэ, аращ. Ар ара, итӏанэ гъейрэ нэхъыбэу къызыхэщыр къыщыхъур а цӏыхубзэм ехьэлӏа ӏуэхура. А цӏыхубзэм ехьэлӏа ӏуэхур нэхъыбэу цӏыхум зэрищӏэр дауэду? Щэху, ара? Щэху. Абы и пэм къихуэу ирехъу, езы дыдэра ирехъу а мыхъумыщӏэр. Щэхур. Щэхуу щищӏэкӏэ лӏо абы къригъэкӏыр? А? Цӏыхум къаригъэщӏэну хуейкъым, ауэ Аллахь Тэхьэлам къызэрищӏэ елӏалӏэкъым, къыфӏэӏуэхукъым, ара? Аллахьым къызэрищӏэ къыфӏэӏуэхукъым. Мис абы къегъэгубжь Аллахь Тэхьэлар, егъэлеяуэ. Мис абы ипкъ иткӏэ мыр мо псалъащхьэм хеубыдэ.